tree. Our house decorated. It's funny. I'm waffling. Gosh. We should put the lights on. Let's just stand there and check the lights. It's taping now. I can see the red light. Oh, come here. Let's look at the gingerbread house. See all these little nice gingerbreads? Where can we put them? Alright, these are the houses. This is Larentie Wund here. This is our street. It's a bit wobbly, but It's alright. Mihin päin mennään? Sittariin. this is the way we walk to school every morning. This camera doesn't like the cold weather. That's why it's so foggy. Well, it's very cold at the moment. It's freezing. My hands are frozen. Look at all the cars. It's not really like, it's not usually this crowded. No. I can't hear you. What is this place? Oh, that's the old library. It used to be a church. You can see her. Number 246. Smile. It is. Now it is. Okay, Mark is gonna go and buy some Christmas lollies. No, not really. The markets, you know, sometimes. Yeah. Oh, there's Gary. Very quiet. Gary, say hello to the film. Hello. That's Gary, my sister's husband. Yep. You're gonna see some more pictures of him at Christmas. He's a lawyer. He's gonna be rich one day. And he just bought a nice Christmas decoration for his dearest wife, my sister. Coming along. Right. Say something for the camera. It's very cold Do you want to say anything else? What else? Christmas is coming. Merry Christmas. Yep. Yep. This is the house. We are on the bottom floor. This is the balcony there. That's the house part. That's my daddy. Joo, daddy. Big glasses. There's Mark. Just Whoa. Oh, it says battery. No. So this is wrong. This is the house. I forget what the name is. Yeah, I'm gonna make a snow engine. Alright, that's good. Alright. Whoa. Ready? Yeah. Oh. Alright. Wow. It's a snow angel. In the middle of the bloody lake. You know? Yep, it's on now. Okay. Oh, this is funny because we're gonna be both here. Hi! I was behind the camera for a while. Now everyone's here. Yeah. Alright. And it's Christmas Eve or whatever. Yeah. Hey! This is the tree finished. We just. Oh. These are all the little homemade gingerbread things with everyone's names on them. That's it. You saw the start before. Mm. There it is, and then we're coming down. Ooh. See the floor? I can't see the floor, but I hope. Oh, yeah. Okay, yeah, now I can see. I can't use this camera. Lily. Whoa, okay, there's Mark. It's Christmas Eve. Hello. Ooh, the light looks funny. Anyway, there. And then there's Mark, who's freezing somehow. Hi. And Gilly, my cousin Anuma, my cousin Maria. And there's Mark again. Whoa, he's a good Lutheran. He goes to church quite often. Mä koen mä äsken ollut joku
Nytkö se on kuvauskaan? Tullaanko me varmasti? Kyllä mä luulisin. Onko se pikkuvalo päällä? Maka, are you full now? Yeah, I'm full. Yep, that's good. Okay. Christmas full. Yep, that's right. On tänään tänne syntynyt, ja tää on teille merkiksi, Seimessä lapsi maa. Tässä me vaikka ympäri tuossa keittiön noin. Niin, joo. Keittiön ympäri. No nostas toi tuoli tuosta pois. Joo. Hei kyllä, tänne näin mukaan, niin tuu rinkiä muuten. Joo. Toiste, ollaanko näin päin vai kuinka päin? Näin. Taas. Okei, mä saan tässä. Mä kyllä siinä on varmasti niitä tossa. Tossa pöydä, tossa on toi tossa. No mennään, katsotaan. Ei oikeastaan. No niin, mitäs me mennään? Eikö näin päin tonne? Niin kuinka päin? Kuinka päin? Ei niin ollaan nyt sitten. En mä. No pukkis menee sinne päin, niin vaan sinne. Ai mitä me lauletaan? No laulaa. No Sammuu kaikki väki nukkuu. Väki nukkuu. Öitten varjota. Missä on kamera? Tossa. joukko. Ei tarvitse kuin painaa mukaan. Kauan seisoo. Sanomaan mie. Kaisa, väistä. Markis, Fred. Jaa. Kukikin katsoo vähän kameraan päin. Thanks. Kiitos. I didn't get it very well. Aika vaivattomasti, mutta mitä sanoo poliisi alkoholin välitys? Kehtaathan. Meidän kultani kaunis on, meidän kultani kaunis on, vaikka talvinen. Illalla, vaikka illalla, minä vien sen makkaralle. Nyt on. Hi. Okay, we could... Seuraava. Sillä mikä lauseelle ei ole korrelaattia. Siirtäkää viiva koko sen lauseen alle ja pukki viereen ja miettikää miten se pitäisi olla. Ja sitten siellä on pyöryllä, siinä on taas pilkku pois, koska se luonnossa on yhteinen. Ja sen jälkeen 3 seuraavaa pyörykää johtuu siitä, että tämä kirjoittaja ilmeisesti väsymyksen tilassa on ruvennut yhtäkkiä yleiskielen sanoja panemaan lainausmerkkiä. Laumasieluisuus, sopuli-ilmiöt, seuraeläin, näiden merkitseminen lainausmerkeillä on ihan tarpeetonta. Say hello to everyone in Australia. Hei, siellä on yhtä, sitten on tarkoittaminen tehty. Alright, this is everyone. Siitä 97 ja sitten se internet Finish pressing.